Halleluiah. Damna le hunpha sungah hong tonpih kik i biak Topa Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Bang na nuinui mawk na hi vua. I mel aw hiang dampau thei khang ei cih lo dih maw? Bangbang hi ta leh Pasian hong piak cidamnate mah tawh a maipha zong kik thei dinga a biakbuk siangtho sung hong kaikhawm hong gawmtuah kik i Topa hoih hi. Amen. Kikhopna, kimuhkhopna nam tampi omte lakah tuni takin Pasian maipha zong khawm thei, a lianpen Pasian bia thei ding cih pen hampha hi hang. Amen. Mipil misiam khat tawh a kimu ding hi lecin appointment hong pia hamtang dinga, appointment hong piak nai 8 le nai 7 a sawn tung hamtang ding ahi ve. Ahi zong a lianpen Pasian in ah amah tawh na kizop theih nangin appointment cih bang hong pia lo hi. Na ut hunhunin kizom thei. Zingsang na thawh tun zong kizom thei. Sunkim na nasep laitakin zong kizom thei teh. Tua i Pasian a lianpen Pasian in ah a neu pente tungah hong dikin, hong citakin, hong migi, hong thuman Pasian nei kha ahih manin hampha hi hang. Halleluiah. Tua Pasian khatvei khutbetna tawh pau tan muak khawm ziahziah dih ni ei guai. Kha le tuni Pasian kammal tawh tha i lak khop ding hun tomno sungin ah Johan a lian 8 a neu 36na hi ding hi. Tua ahih manin Tapa in hong suahtaksak leh suaktate taktak na hi ding uh hi. Tapa in hong suahtaksak leh suaktate taktak na hi ding uh hi. I thubulphuh dingin Topan hong cih leh cih i thubulphuh ding hi. Bang hiam cih leh i Pasian pen a kammal vanglianin thupi a, a cih bangbang a piang. Piang hen a cih peuhpeuh pen setkan pai-ah a piang hi mawk ahi ve. Ei mihingte i le bel i ci khat a nat takteh na dam maw i kici hang kidam tuan pah valval sam lo hi. Ahi zong Topan dam in hong cih leh dam ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man Tapa in hong damsak leh damna ngah taktak dingte hi hang. Amen. Tapa in hong gualzawhsak leh gualzo taktak dingte hi hang. Tapa in hong lawhcinsak leh lawhcinna ngah ding taktakte hi hang. Halleluiah. Tua Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Leitung company tuamtuam in ah van le na khat peuhpeuh a thak a bawl ding tak ciangin pongsan suai hamtangin ni tampi kha tampi bei uh hi. Ahi zongin Pasian a piansak nate khempeuh pen i takteh pongsan suai tawm lo hi. Thakhatin leitung piang hen a cihna sungah leitungah a kisam ding gal le teh ganhing khempeuh zong thakhatin om lel hi ei. Singkung lopa piang hen a cihna sungah a kizom ding a pung ding gal le teh Topan piangsak pah ziau hi ei. Vantung piang hen a cihna sungah a hoih mahmah eite a dingin nuntakna kicing i muh theih ding Topa bawlsa na tampi takten i lung hong damsak ahi ve. Halleluiah. Tua Topa kammal vanglian ahih manin tua a vanglian kammal sungah i nuntakna pen khatvei lut kik dih hi hang. Pasian phat ding le biakpia dingin i pai takteh a thupi penpen bang hiam cih leh i hihna khempeuh kimangngilh photphot ding. I leitung lungsim limlim lutpih lo ding. Pasian tawh kizom ngiat ding, Pasian maipha zong ding i hih manin i hih theih tantanin Topa adingin i lungsimte piakhia ding hi hang. Pasian na phatte zong a ngeina sa nawn kei in. Na din a ding ciang na hih leh zong khut lam ta in. Khut a lam ciang na hih khit leh zong na khitui tawh Topa phat ta in. Na khitui ciang tawh ahih leh zong khukdin ta in. Topa mai-ah kiniam sek semsem lecin Topan hong lianbawl semsem ding hi. Halleluiah. Pasian mai-ah pen kiniamkhiat kan bangmah om lo hi. Bang hiam cih leh aman a niamsakte niam hi lel, a lapsangte a lam hi lel ahih manin Topa lapsangna i ngah nop leh Topa mai bang ci ding, kiniamkhiat ding hi lel hi. A niamte Topa lamto hi. Halleluiah. Tua dingin Topa mimal kim nuntakna thupha hong pia ta hen. Luka a lian 5 a neu 4na sungah i et takteh bang kimu hiam cih leh nungzuite in ah Peter ten zan thapai nga khuhkhuh uh ei ve maw? A hiang khat zong man lo hi. Nidangah a khuhkhuh ngeina mun teng mah hi ding hi. Bang hangin nga khat zong man lo. Pasian hoihna khat peuhpeuh i tungah hong tun thak ding takteh i ngeina lo khat tawh Topan tonpih den cih pen i phawk ding thupi hi. Nisimin amah ngasa ben tawh ngamat tawh a kivak mipa hi a, bang hangin tua ni man lo sese i tam? Khat veivei takteh i nasepna senpi den napi hangin bang hangin tu kha senpi lo sese i tam? Bang hang lawhcing lo sese i tam? Topa nang mahmah tawh kimu nuamin ama aw tektek mah tawh lawhcin nang pia nuam i Topa hi mawk hi. Halleluiah. Zan thapai nga khuh man kei ve aw. Ahi zongin Lai Siangtho simkhawm dih ni. Thuhilh a tawp ciangin Simon kiangah, tuithukna lamah na ngunkuang hot inla, na ngen tawh ngasa khuh in, a ci hi. Bang khuhsak a le guai? Ngasa khuh pen zan tawntung a manna? Man lo. Ngasa khuh in a cihna sungah zan tawntunga a ben sangin a tamzaw Topan pia hi ve. Halleluiah. Na lawhsap hun takteh kilungkia thei lua hi. Kei zong lawhsam mun peuhmah hi. A beisa kha khat pan kha thum kha ciang kha sum san kinei lo hi. Nek ding hamsa hi. I lungkham veve hi. Ahi zong i lungkhamna penpen Topa i kiangah hong nai penpen hun mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian tawh na kizop theih lian leh na haksatna mun pan, na lungkhamna mun lian tak mah paninah na ngen mah sawp phot lel in. Man thei nawn lo na hih manin na ngen tungah a bang ninte pai hi photphot lel in. Lui kiang mah pai in ciah pah vingveng nai ken, lungkia ken. Tua lui kiang mah na ngente sawpsawp lecin na lawhcin lohna hong thei Topa na kiang pai ding ahi ve. Halleluiah. Kei zong lawhsam kisa lua, khitui naptui tawh thu ka hun tampi tak om. Khatvei te i lungkia gawp zel. Bang dingah kei hi ci man lawhsam a, tuahsia thapai ka hiam cinah ka nuntakna le hon pammaih ka kisak loh hun om thei lai hi. Tua bang hun takteh i lungsim khat a maw, Pasian inah tua ci in, tua ci kei in cih kammal i sungtawng pan hong om leklek lian pen tua Pasian hopihna hi cih pen a kiphawksak hi hang ei. I nuntakna sungah i gamtat khelh nang zong om ei. I kampau khelh nang zong om ei. Hih ken hih in cih thu nih om den ahi ve. I nuntaknate sungah hih ken cia hong kham den na lungsim sungah a kitukalh den nih om nak leh Pasian nang hong hopihpih lai hi cih pen na phawk ding thupi hi. Nungzuite na zan thapai ngasa khuh ei, man nawn kei mah ei. A ngente hong sawp siang ei. A sawp siang khit takteh a nin teng bei cihna hi ve. Tuate na lawhcin lohna, na hamsatnate na ngaihsut niai nuai teng pen tua tuiphung mah sawp khia phot lecin na sawp siang khit takteh na khuhna a nuam dingin a hun loin Topa hong pai ding hi. Halleluiah. Tu ciangciangah Pasian inah ka nuntaknate sungah lam tampi tawh Topa in hong hopih ahi ve. Ka khitui luangluang den mah hi. Ahi zong Pasian maipha zong na pian bang hang lawhsam den kei. Topa dingah i theihna tantan kipia bang hang lawhsam den kei. Dotna tampi om thei hi. Ahi zong Topa in ama kammal ngiat mah tawh ngasa hong mansak nuai mawk ahi ve. Halleluiah. Ama kammal ngiat mah tawh Topa hong cihna mun ngiat mah i om ding pen Topa in deih hi mawk ahi ve. A beisa huna kha khat kha sungah ka nasepna mun mah tua mun san paninah khawl inah guansak nawn lo ci phot ni ei. Lawhsam kuan kawikawi, kithuah kawikawi, mun tampi sik kawikawi in khitui tampi tak zong luang hi. Khatvei le SS2 va tung phei zel. SS2 bang pen zan thapai kikap hi mai. Hamsa. A mi zong tua dah hamsa kituak lo. A bang a ci lawmlawm hi ding. Malaysia i tun zawh a sau vei leh i pau theihna tawh kituak a kitan nawn lo hi mawk ahi ve. I nasep dan pen i ka sum ngah dan kitan nawn lo. Lam a pan hamsa peuhmah ahi ve. Bangci ding cin Topa tungah kiko thu ngenngen. Ahi zong hun khatteh hong hawlkhiatna mun, hong kuan nawn kei na cihna mun tektek Topa in ngang khusak kik ahi ve. Halleluiah. Tua Topa khut beng a Topa tawikhawm sia dih deng guai. A hun zong i deih dan lian mah hi. Kal khat a nih vei off, Sunday, Monday. A hun pen 11 pan nai 9 kuan. Ihmut kicim mahmah. Pasian in pen lam tampi nei lua mahmah in i tuah kha haksatnate i ngaihsut takteh i lungkia thei napi in i lungkiatna khempeuh hong hei takteh lungdamna hong suak hi va aw. Halleluiah. Tua pen bang hang hiam cihleh i cihmawh laitakin hamsa hang ei, tuni i nek ding ngah nawn kei ve ni maw? Innkuan ta dingin bang ne nawn ding? Hih teng pan i khak lian pen innkuanten a ne lian ahi. Kha khat a kha sum khat vei kisang, tua i san ding tawh kituak a amau na bat lak ziahziah lel ahi maw? Tua pen en teng pan den thuahthuah. Kha thum bang kithuap takteh leitung a khui tai ve. Tua pen i mel hoih a hamsa hi tai ve maw? I thei nawn lo ahi ve. Ahi zongin Topa na ngak ngingei lecin, Topa na kiang a om takteh, Peter aw, a thukna lamah na ngen ngasa tawh, na ngen tawh ngasa khuh in hong cih ni tektek hun Topa in tungsak ding hi ei. Halleluiah. Nidanga na sepsepna sai mah zong hi kha thei. Nidanga na paipai na kilehlehna mun zong hi kha thei. Lawhcing thei lo kha mah ni teh. Ahi zong Topan hih mun san a lawhcing ding teh hong cih nak leh tua mun san tak pan Topa a dim le thupha tawh inn lam zuansak ding hi cih zong a kiphawksak nuam hi hang. Late 119 tang 72na sung tak bang ci a teh sim dih dei guai. Nangma kam sung pana thu pen kham le ngun tul tampite sangin kei a dingin hoihzaw hi. Nangma kam sung pana thu, tua thu mah in ngasa tampi a mansak ahi ve. Tua thu mah in a lawhcingsak ahi ve. Tua thu mah in eite hong suaktasak. Tua thu mah in ei midik hong tangsak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hih lawhsapna, hih lawhsap hun laitakin kham le ngun kisam masa dihdih lo ahi ve. Sum le pai hong kisam masa dihdih kei, a zon pen bang ngasa hi mawk ahi ve. Tua hi ciang na lunggulh na kitangsap na zonzon pen Pasian in ama kammal panin khuh in, man in, nei in hong cih nak leh a hun lianlian Topa in pia dih mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I nuntaknate sungah a thukna lam khat i pai kul hi. Thupha zong a cik deuh, a bik deuh i deih leh zong haksatna zong a tuam pian khat hong pai hi. Pasian maipha i zon leh zong dena zong kong cihsa mah hi. A ngeina dan zong nawn ken, ki-ap deih hun ta hi. Tapidaw i suah kipan kikhawm, Nipi ni pai kikhawm, khutlap hun a lam ciang, tapidaw na suah kipan na sungtawng lian pana khitui tawh Topa na phat theih nai kei leh na uk ciah ta hi ci. Tun pen khitui tawh Topa maipha zon hun hi ta hi. Kikhawm khempeuh ding thei lel ei, lasa thei lel hang ei, khutlam thei lel hang ei. Ahi hang i sungtawng taktak ah tua Pasian itna lungngai a khitui mal tawh Topa i phat keuhkeuh pen ahi ve a thupi maw. Halleluiah. Tua na cepkhak nai kei leh Topa maipha zong pha kik in. Topa aw, kei tuni-in hong lawng thak in. Na itna thak ka sungah hong guang in. Nang tawh nai zaw in kalsuan nuam cin na ki-ap hamtang lecin na pai le na ciah hong kibang ngei lo ding hi. Topa na hong sem taktak leh na nuntakna pen a kilamdang hi mai ve. Halleluiah. I kisap bang dang om peuhmah lo hi. Sum le pai zong hi masa kei. Pilna siamna zong hi masa kei. A ut peuhpeuh a bawl thei, a cih bangbang a piang Pasian a kisam hi mawk hi ve. Halleluiah. Israel mite pen Egypt gam panin ah Kanaan gam zuanin hong pai uh takteh lamkalah puksi dektakin om uh ahi ve. Sehnel gam keu lakah tui om het lo ding mah hi. Sehnel lakah tui hai khat sung lecin a tun a banna kithei lo ding hi. Dangtakin puksi dingin om laitakin Pasian in ah Mosi kiangah bang ci hiam cih leh, na ciangkhut tawh tua suangpi sat in ci lel ahi ve. Tua tengah tuikhuk to dihdih leng i khangin lap lo ding hi hang. A tui a phelkhan va sung leng sehnel hup mang lel ding hi. Tua sehnel lak mah tui sung leng a bei mang ding lakah Pasian in a kammal tungtawnin a lianpi semin a sak mahmah suang sung mah panin tui phulsak hi mawk ahi ve. A phulsak bek hi lo, a luan a luangsak hi mawk hi. Bang hiam cih leh ganhing nam tampi tak tawh tonkhawm uh ahih manin ganhingte kisil nang na ciang dong Topa luangsak ahi ve. Mihingte dawn theih ciang le phul le hong kidaih lel mah ding hi. Ahi zong a ganhingte a vatawtte hong tui kibual nuam depsa mah i ci a maw. Tui pen a luang a luangsakin a luanna sungah vatawtte dawn a kibual mal hi mawk ahi ve. Tua zah Pasian na a sem ahi ve. Pasian kammal pen vanglian lua ahih manin Pasian tawh na kizom ngiungeu leteh na nuntaknate sungah Topan piang hen hong cih leh a piang ding, hi zote hong cih leh a hi zo dingte hi mawk hi ve. Bang hang? Pasian kammal in vanglian hi ven. Amen. La zong sa hi hang. Sakhawm dih ni guai. Topan damte hong cih leh a dam hi teh. Topan haute hong cih leh a hau hi teh. Topan bawl thei hong cih leh hi pah hi. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Khatvei lai. Topan haute hong cih leh a hau hi teh. Topan damte hong cih leh a dam hi teh. Amen. Topan bawl thei hong cih leh hi pah hi. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Khutbeng Topa phatkhawm ziahziah ni. Topan haute hong cih leh a kihau dih pan hi. Topan damte hong cih leh a kidam dih pan hi. I ci lu khat a nat takteh zato va kilak leng dam pah set ni ci hong ci kuamah om lo hi ve. Ni thum na nei inla, ai na, na nop tuam kei leh hong pai kik in hi hamtang ahi ve. Ticia het lo hi. Ahi zong Topan damte hong cih leh na natna om nawn lo ngiat ding mawk ahi ve. Halleluiah. Topan haute hong cih leh na zawtna a beisiang ding ve aw. Halleluiah. Tua Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Israel mite in ah Kanaan gam zuan dingin hong pai uh tak cianga bangin khaktan hiam cih leh tuipi lian in khaktan ahi ve. San Tuipi in khaktan hi. Mihing pilna tawh tua tuipi peuhmah pen khen theih nading a thu om lo hi. A galten nungsang delhdelh ta ahih manin tua pilna kansan ding leng zong hun lap nawn lo hi. A computer khen ei phial zong lap lo ding hi. A nungah galhang sakol hatten delh ziahziah ahih manin a sawt loin amau teng mah nuai kik ding hi. Ahi zongin hih hun sia pen lakah a tun uh tak ciangin Pasian in bang ci lel hiam cih leh, Mosi aw, na ciangkhut lam in ci lel hi ve. Na ciangkhut lam in ci lel hi. Tua ahih manin Pasian in i nuntaknate sungah ciangkhut khat teng pia hi aw. Nang adingin na ciangkhut bang ahi hiam? Pasian aw tawh hong piak leh tua na aw pen ciangkhut hi pah hi. Pasian in thugen la gen ding piak leh tua thugen la gen a ciangkhut hi pah hi. Pasian in na talent khat hong piak pen ciangkhut hi a, mite kihen dang hi peuhmah lo. Mite langbawl dang hi kei. Mite suahtak dang, mite lungdamna a piak talent a ding Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua talent na neih nak leh tua pen ciangkhut hi mawk ahi ve. Topan ni khat ni takteh na ciangkhut lam in hong cih hun takteh mi tampi tak suahtakpih ding hi ci. Gensiam gensiam lo thupi kei. Pasian in hong cih nak leh na nungah hong zui ding mi tampi tak om ding a, na mai-ah hong khaktan khempeuh, na nawk zawh loh khempeuh pen Topa in hong cih nak leh tua na talent mah tawh Topa in hong nawkpih ziahziah ding ahi ve. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Hih mun sanah ciangkhut cih pen a sel thei nawn lo hi. A kung tawh kizom nawn kisattan khin hi. A keu khin hi. Kha bangzah zang khin ding kithei lo hi. Lei sunsun khin ta hi. A kizoppih a zung om nawn kei, hing nawn kei mah ve aw. Ahi zongin a lian pen tuipi a khenkhap theih nadingin, a mai uah Pasian khapsa Kanaan gam a luah theih nadingin tua a keu lingleng Mosi tawi ciangkhut mah zangin Topa in na lianpi sem ahi ve. Halleluiah. Na nuntaknate sungah Topa in ciangkhut hong piak lam tel taktak lecin mawk om thei lo ding tek ci. Thunget lamsang nop na sak leh na ciangkhut ding hi ei. Piakkhiatna lamsang nop na sak leh zong na ciangkhut ding mah hi ei. Piakkhiatna pen na ciangkhut na zat nang koi-ah mi cimawh mi gentheite tungah tua ciangkhut zang lecin a cimawhte gentheite nuam pah ding hi ve. Na pilna pen ciangkhut mah hi ei. Koi a zang ding? A haite tungah. A haite haibawl nang hi sawnsawn lo. A haite pilsak nang na zat thei tua pen ciangkhut hoih mawk ahi ve. Na hauhna pen mi simmawh nang hi lo. Na hauhna pen ciangkhut a na zat theih leh mi cimawh teng nuamsa ding hi mawk hi. Halleluiah. Na kivakna khat ciat tawh a kiva lo mite nenniam nangin, ko nangin nei kenla, a kiva lo a niamzawte lapsang nang suahtakna na neih nak leh tua na talent pen ciangkhut lian pen hi a, mi tampi takte Kanaan gam a lutpihpih hi ding teh cih zong a kiphawksak nuam hi hang. Topa in mimal kim thupha hong pia hen uh. Pasian piansakna khempeuh in a aw thei hi. Tuihualte in a aw thei hi. Huihpite in zong a aw thei hi. Ahi zong Pasian a bawlsa mite in Pasian aw thei lo hi. Tel thei lo hi hang ei. Pasian lam tampi tak tawh hong hopihpih khin hi. Hun nunung zong hi ta hi. I kim i pam en lecin thusia lasia tampi tak piang hi. Kei nong hopihna hi cih na lak theih masiah pen hih hehpihna a tel taktak lo na hi ve. Inn hoih la hoih kilam zihziah mah ei. Setkan khat sun vut le vai suak lel lo maw? Na lian tampi kibawl ei. Company golpipi in ah na lian tampi sep le bawl in geel vaihawm to ziahziah napi in a geel a vaihawmna sung uah setkan khat sun dang khempeuh vut le vai suak ziau lel hi. Hihte ngaihsun dih lecin leitungah a manpha, a belhuai, a thupi om kei. Pasian kammal in ci hi. Leitung na khempeuh sangin na kha nuntakna tan lecin bang phattuamna ngah ding, bang sum tawh lei kik thei ding na hiam ci hi. Bang sum tawh, dollar tawh maw, Kawlgam sum tawh maw, Malaysia sum tawh maw, sum nam tampi om hi. Bang sum tawh lei thei kik ding ci hi ven. USA na pai zong tua USA dollar lei kik thei kei ni teh. Malaysia om mah teh Malaysia sum tawh lei kik thei kei ni teh. Na om omna mun gam i sum le pai hauhna tampi a kicing na neih hang, na kha ading na don kei leh lei kik thei nawn lo ding hi teh. Tua ahih manin Pasian in a hun tawh na sem ahih manin, Pasian kammal vanglian ahih manin, ni tawp ni tak ciangin ci khin ahih manin, ni tawp ni hun a zuanzuan ta hi ve. Topa'n telsak ta hen. Hih hun nunung sungah maw, i leitung nopsak nang bek tawh i buaibuai sangin, na kha ading, na innkuan ading, na tate adingin na khitui tawh Topa maipha na zongzong uh. Thu na ngetnget tak ciangin tua na thungetna lian na ngah pah loh hangin, Pasian tua na thungetna pen hong kholkholsak in. Mai kha maw, mai kal khat maw khat tak cianga na tuah khak ding haksatna sung pana tua na thungetna na khol takin tua pen hong mapsak ding lel hi ve. I telsiamna guai. Na haksat nading a khuat a tampi tak om ahi ve. Tua khuat teng pen Pasian mai-ah thu na ngenngen phuh lecin na ngah pah hong om ding ahi ve. Tua na ngah pah loh teng Topa in hong kholsak dingin, hih mun sanah na zat dingah Topa in tua pen bidan bidan ah hong mapsak ding ahi ve. Tua hong mapsak khit leh nang pen tua lam nuam a tawn ding ziau hi teh. Tua in Pasian kammal thupi in vanglian ahih manin, Pasian kammal lo tungah i kingak nang a dang om lo hi cih zong a kigen nuam hi hang. Topa Jesu te a nungzuite tawh gunkuang tungah hong tuan laitakin haksatna nakpi takin tuak hi. Huihpi tuiholte nawk hi. Amau zong a nung a zuizui mah hi ve aw. Updan ding zong thei kha ding mah hi. Ahi zong hih hun tak ciangin a upna uh khahsuah veve uh hi. I tapidaw nuntaknate sungah i upna pen koi ah kilang hiam cih leh haksatna gentheihna i tuahte kilang se hi ve. Haksatna i tuah takte koi ah kitai hiam cih leh i ngah theih pak ding na mi maipha ki-en hamtang hi. Ahi zongin i maipha ten khatvei kan lem khin tuan lo hi. Ahi zongin Pasian maipha na en lecin kam khat pau le tuipi a daisak thei, huihpi tuiholte a daisak thei pa mai zong lecin na tuanna mun kiloklok kha mah inteh. Hong nawngkaisak zong om kha inteh. Hong kha siasiasak zong om kha mah inteh. Tua mun san mah Topa nang kiangah hong naih tak ciangin Pasian in huihpi dai hen ci peuh leh nuamtaka na tup na sawmna a tung thei kik ding hi pan hi ve. Halleluiah. Tua Topa a kisam hi ve. Kham le ngun kisam masa kei hang. I kisap pen Pasian hi mah hi. Pasian bek mah a kisam hi hang. La kiphuak hi mite, nang lo neih dang nei keng. Nang lo kisap nei keng ci hi. Vantung leinuai-ah nang kanah a lian a hoih om kei, Topa nangmah kong kisam hi ci-in la in kiphuak hi. Hih lamalte hong ngaingai lecin na khitui hong luang pelmawh ding hi ve. Pasian itna taktak na sung pan na ngaih theih takteh na khitui hong tak hamtang ding hi ve. Tua hi tak ciangah i nu i pate in hong itna hong ngaihsunsun lecin ta kinei hi ve. I tate khat i thu hong man loh takteh kiheh mahmah napi-in i sungtawngah ki-it mahmah hi. I kamtawng pau khial kha mah ni, ahi zong i sungtawngah thu kingetsak ngeingai den hi. Pasian in ah ama adingin i nuntak takteh hihkhelh bawlkhelh nei kha mah ni. Ahi zongin haksatna khatpeuh hong tuahsak takteh amah man thei veve hi ve. Tua haksatna na tuahkhak lingleng takteh hong mu gige, hehpih hong sa veve i Pasian hi. Hong it veve man lam thak khat tawh Topa in hong tonpih veve hi ve. Tua i Pasian itna i tankhak ding thupi mahmah hi cih zong a kiphawksak nuam hi hang. Kha le khatna. Wow. Khatna le tawpna ci pah ni. Khatna bang gen nuam hiam cih leh i Lai Siangtho simna lut ni na. Topa in hong suahtaksak leh cih a tawpna le a khatna hi ding hi maw? Kha le simkhawm ngeingai dih ni le guai. Tua ciangin Jesu kiangah Hih bang mite pen suang tawh denlup dingin thukham sungah Moses in a gen hi. Tu-in ci-in a dong hi. Mosi thukham ah bang ci a le guai? Suang tawh denlup ding ahi ve. Sihna tawh kipelh thei lai dia? Kipelh thei nawn lo. A Mosi thukham hi ta hi ve. Ahi zonga mawhna hanga sihna thu a kipelh thei nawn lo kingkeng nu khat pen Jesu khephung hong tun takteh zong pau kei lel ve aw. Jesu kiang kitunpih limlim nak leh na mawhna khempeuh a maimai ding hi limlim hi ei. Tua hi tak ciang na mawh na khelh nakte mi tung tutpih kul nai kei. Pasian kiang na tutpih limlim lecin ama pau mah in a luluan hang a maimai hi ta nai ve. Bang hang? Na tunna na zotna mun man hi ven. Amen. Mihingte thukhenna tawh hileh upadi ah om ding ahi ve. A popa om hamtang ding hi. Leitung popa tawh tidan hi mawk ahi ve. Ahi zong Pasian popa lam pan a mawhte maisak hi mawk ahi ve. Leitung popa in a mawhte sisak, sihdan pia tidan. Pasian popa in a mawhte nungtasak hi mawk ahi ve. Leitung dan le Pasian dan a kibat lohna zong a gen nuam hi hang maw. Hih mun sanah a kipelh thei nawn lo ama dingin sihna thuak dingin a kipaipih laitakin Topa Jesu in ah ama kiangah, amaute kiang bang ci hiam cih leh, khatvei zong mawhna ka bawl ngei nai kei hi, a ci peuhmah in deng masa un ci hi. Tua lian kampau hi ei. Khatvei zong mawhna bawl ngei nai keng a ci peuhmah in deng masa un a cih takteh ki-en diamdiam in a vekvua bei siang ngelngai hi. Mihing lam pan a pelh thei ding bangmah om kei hang. Kuamah siangtho zo kei hang. Kuamah hoih zo kei hang. Mihingte in hong mawhsak kha mah inteh. Mihingte in hong dantat kha mah inteh. Mihingte in thu hong khen kha mah inteh. Ahi zong Pasian hong thukhenna pen nang a dingah a sia hi ngei lo hi cih pen i phawk ding thupi hi. Pasian thu hong khen takteh bangci khen hiam cih leh, Topa Jesu in ah hih numeinu tungah bang suahtakna na pia hiam cih leh, a nuai na paisak unla, suahtakna nam nih a cihna sung en khawm dih ni. Jesu in ah numei kiangah ciah inla mawhna bawl kei in a ci hi. Sih nading pan a denglum ding khempeuh a kim a pam pan a taikhiat khit takteh Jesu in ah numei kiangah ciah inla hi ta hi ve. Mawhna bawl nawn kei in. Suahtakna nam nih ah bang a suakta hiam cih leh, ka lait khial khai ngei. Mawhna bawl nopna pan suakta. Khatna ah, a khatna nih a khial khai ngei maw. Mawhna hanga sihna pan suakta hi mawk ahi ve. Pasian hong suahtaksak leh nam nih hi lian. Suaktate taktak hih khit nungah mawh nawn lo ding, suahtakna taktak a ngah minu mipa hi ta ding. Halleluiah. Mawh nopna sung pan suakta ding. Na mawhna hanga thukhenna sihna pan suakta ding. Tawntung nuntakna ngah dinga Topan eite tawh thu hong khen hi. I mawhna bang hong thuk kik ngei lo cihna hi ve. Tua Pasian hong itna, hong hehpihna tel taktak lecin phat cim thei lo ding ahi ve. La sa khawm dih ni. Phat lo thei ka hi kei, diang lo thei ka hi kei, Topa mah ka phat ciang nuam. Lamlamin ka phat ding, tumging tawp loin ka phat ding, phat lo thei ka hi kei. A phattak Pasian a phatphat kha na hi aw. Zing ciang hih bang tu kik thei lai ding amah khan lo hi. Tu laitak na tu hithiat laitak in Pasian kammal hong kigengen pen i zakzaksa zong hi lel mah e. A kigengensa thu zong hi lel mah hi. Ahi zong Topa hih kammal tungah kiatin a thak khatin hong lawngin cian na ki-ap nak leh na ciahpih ding, na mangngilh thei ding Topa lawnna tawh Topan i lamzuansak ding hi. Hih nu pen Pasian Topa Jesu in ah a suahtaksak teh, Late 124 tang 7na sungah bang ci hiam cih leh, thangsiahte thangzak panin vasa a suahtak bangin eite i suakta hi. Thangkhau kibot tada eite i suakta khin hi ci hi. Nang hong siahsiah thangkhau khempeuh, nang hong mancip nuam thangkhau khempeuh Topan botsat khin hi. Botsat khin ahih man nang a suakta na hi ve. Amen. Tua hi ve, Topan suakta pa in hong suahtaksak leh suaktate taktak a cih tua hi ve. Thangkhau kibot tat khin, kolte kitat khin ta ahih manin nang a suakta hi ta hi teh. Tua ahih man na lam lo a phamawh hi ve. Na dian lo a phamawh hi ve. Topa phatphat lo a phamawh hi ta hi ve. Halleluiah. Tua phatna, lunggulhna, Topa phatna pen na sungah a ten nai kei leh nang pen hong khihkhih khat om lai hi e cih pen i i phawk ding thupi hi. Topa, kei hih pan hong suaktasak ta in, kei nangma mai-ah lamlam nuam ta in, nangma mai-ah diangdiang nuam ta in, ci lecin tua khau khempeuh hong bottat ding a, la khat hong kisak takteh na khut teng tang ding, la malte na lungngai takteh na khitui teng luang thei pan ding ahi ve. Halleluiah. Topan telsiamsak ta hen. A tawpna din ci lai dih ni, khat zom lai vet dih ni, mete hun om lai lel. Jesu in ah pianpih mittaw khat om ahi ve. Pianpih mittaw mipa pen Jesu kiangah hong kipaipih takteh ama i lunggulh bang hiam cih leh hau ding, pil ding cih hi masa lo ahi ve. Bang ummawhna hi vua le lunggulh pen dih na. Khuamuh kik, khuamuh theihna lunggulh dih ahi ve. Bang hang, amah a mittaw hi ve. A pianna kipan a mittaw, Pasian bawlsa a na lamdangte mu thei nai lo. Khangcing khin kei napi in a yang bangmah mu thei lo ahi ve. A nu a pa zong tel lo ding. Kuate ka u hi ding, kuate ka nau hi ding tel lo ding hi. Bang hang, a mittaw hi ven. Tunin tapidaw i suah zawh kum tampi pha khin ta. Kuate it theih ding hi a, kuate huai theih ding hi a, kuate huh theih ding hi a cih kimu thei nai lo hi. Na kim na pam ah a genthei a haksa khat na huh theih nai kei, na mit a tawm mahmah lai hi. Tua i pawlpi sung khawngah kuate haksa, kuate genthei, kuate cimawh i muh theih kei leh i mit a taw ahi ve. Na mit a tawtna pan Topan tuni hong lawng thak ta hen aw. Mitvakna thak na muh leh a sia a pha thei ding na hi ve. Kena tuah nang le tuah loh nang mun khentel thei ding na hi ve. Ahi na guai. Tua mitvakna kisam hi ei. Hih pa zong a neu tua kipan mittaw napi in khangcing khin ta hi, picing khin ta hi. Ahi zong bangmah khentel thei lo hi. A sia pha thei lo hi. Ute nau, i nuntaknate sungah ahi ci dinmun a mi tampi tak kiom lai hi. I vengte mahmah hamsa kei mah ve aw. Genthei kei mah ve. An nek tui dong hamsa kei mah ve. Ei nekten puansilh lei a i lei ding hong thei lo, kilehleh mi tampi tak om. I khiang tiktek a om a hamsate mu thei nai lo hi ve. Tua muh theihna mitvakna Topan hong ngiat hen. Sumzat kicing pongman na hih nak leh nasem nei het lo a hamsate khat, khatvei niangtui khatvei va taih in, an khatvei va nekpih lel in. Tua pen mitvakna khat ahi ve. Ken kha sum sang ta cin, nang bek kitang zep kei, nang bek kipuah kei, na khiangah khat an ne lo om ta hi ven. Tuate na muh theih nai kei leh na mit a taw ahi ve. Tua pen Topan tunin khatvei i mitte hong lawng kik hen la, i inn sung, i innkuan sung, i minam sung, i pawlpi sungah mitvakna thak hong huah hen la, na mit khuamuhna hangin Topan veina thak hong pia ta hen. Halleluiah. A nuai Lai Siangtho simsuk leng 18 nang sim ning ei. Jerusalem khua a om Jew mi uliante in hih mipa a mittaw ngei hi napi-in tu-in khua mu kik thei hi, cih pen um theih loh ahih manin a mittaw pa nu le pate sam uh hi, ci liang ahi. A neu tawh a mittaw pa khua hong muh theih lak takteh hih pa pen, hih pa bang hiam hi mawk ahi ve. A neu tung a kipan a mittaw mipa bang hiam, khua mu kik thei ta hi. Amau teng lunghimawh mawk ahi ve. Damna ngah khat mipa hangin, suahtakna khat ngah mipa hangin, lawhcinna khat a ngah mipa hangin a kim a pamte buai hi maw, haza hi mawk ahi. Bang deuh khua mu thei lai zang hi mawk. A mit a taw den ding lo hiam cih ngaihsutna ahi ve. Na kiangah mi khat lawhcinna khat a ngah lungdampih thei in. Thupha sang khat a om leh lungdampih thei in. A gilkial dangtak khat a om leh huh thei in. Tua pen mitvakna hi ei guai. I gam sungah tulaitak hih mitvakna kisam mahmah hi ve. Mittaw kitam mahmah hi. A mit hong vak takteh a khuasung mite buai ei. A ulian teng buai ei, bang dia hih mittaw pan khua mu. A nu a pa sam dih ni ci, a sam uh hi ta ei. A nu a pa va sam uh ei. Hih pa na tapa mah uh ahi hiam? Hi mawk ahi ve. Hih mah hi ka tapa mah uh hi. Bang hangin a mittawna pan khua mu thei uh hiam? Lamdang sa, lungdampih lo mawk hi ei. I kim i pam khatah Pasian lapsang ding mi khat a om nak leh i lapsangpih theih kei leh tua pen Falisai namte hi mawk hi ve. Hih nuntakna pen tapidaw sungah tam gige hi ei. i mit a vak theih kei le maw, i kim i pam a thupha sang khat hazaza lai di ve. I kim i pam khat a mi lawhcing khat hazaza di ve. Hazatna na neih laitak na mit a taw cih pen i tel ding thupi mahmah hi. A nuai simsuk lai leng hong koihsuk aw leh simkhawm ngai dih mi tawh khat vei. Khat le sim dih nei le. Tua ciangin a mit taw ngeipa mah samkik leuleu a, Pasian mai-ah kiciam in, a man taktak hong gen in, kote in hih mipa thukham palsat in a gamtapa hi ci-in ka thei uh hi, a ci hi. Hangin amah in na le thei kei hi. Keima theih thu in nidangin a mit taw ngei kim lai, tu-in khua ka mu thei kik ta hi, ci-in a dawng hi. Hih hei thupi maw? Nidangin mit taw ngei hi mah ing. Ahi zong ka theih pen thudang om kei ve aw. Ka theih thu in nidangin mit taw ngei kim lai, tu-in khua ka mu kik ta hi, ci ahi ve. Thupi maw i nuntaknate sungah? Nidangin Jesu itna min khulapte lam thei kei veng aw. Mi a dian a diang thei kei veng aw. Diang thei kei mah ni teh. Na khituite luang thei nai kei mah in teh. Ahi zong na theih thu taktak a man nak leh bang hi ding? Nidangin kei a dingding lel khat ka hi a, tu-in ka lam thei ta hi, hi ta hi. Nidangin a tutu ngei khat ka hi a, tu-in Pasian ka phat thei ta hi. Nidangin kikhawm a pelhpelh mi khat ka hi a, tu-in kikhawm ka lap setset ta hi, ta hi. Na theih nak leh na kilamdang ding hi. Halleluiah. Na mit tawtna na theih limlim nak leh na mit hong vak takteh na theih thu pen bang hiam cih leh mit vakna hi pah hi ve. Tua kisam mahmah hi. Hih sungah Farisaite in ah a mit tawtna a damtak ciangah lamdang sa lo ahih ciangah a nu a pa sam kei. Na tapa takpi mah uh hiam? Bang dingin khua mu thei kik hiam? Bai ah, taya yung lo hial. Lauaka bangah eng thawng su sen sit dih ahi ve. A eng thawng su sen en phei leh a mat mat pongte na bang ci dih hiam cih leh, a min ah Thang Ngai Pau kici dih ahi maw, thupong a maw. A min ah Thang Ngai Pau en suk deuhdeuh dih ahi ve. Pha Khem mi Lian Khua Gin. Man mah ve aw, ai na, bata Khristian ci lai dih ahi ve. En suk lai leh, thensia leh a mat ta. Bang ci ding? Mexican ci dih ahi ve. Ai na, a mat pongte tua dan hi dih ven. Ama hihna hi ven. Mat pongte na bawl leh na hihna hong kiciamteh ahi ve. Nang koi a ciapteh theih ding bang nei? Nang nidan bang a ci ngei mi na hiam? Maw, nidangin a kamtam suasua maw? Nidangin a heh pahpah ngei maw? Nidangin mi a mawh matmat ngei maw? Ai na, tua pen na mat pongten ahi ve, na mit tawtna mat pongten. Ai na, amau en suk kei ve, eng thawng su lem kei. Man mah, ai en leh a mit vak kei mawk ahi ve. Na mit taw ngei kha mah in teh. Ahi zongin Jesu in na tungah na hong sep takteh mitvakpa hi lel nai ve. Halleluiah. Na khuamuhna hong kilamdan tak ciangin a hoihna pen phawk thei ding, na khempeuh a hoihin mu thei ding na hi ve. Halleluiah. Hih a tawpna ci sel ci lel lo dih ni maw? Nai om lai lele mate. Ka gen pen gen vet ning aw. A tawpna bang gen nuam lai hiam cih leh, i gengensa mah a kiphawk kha lo kiukiau thu khat gen dih dih. Bual gei a om cin a pa pen dam mah hi ve maw? Topa Jesu in ah na lupna peuh puan ci-in dam khin ahi ve. Ahi zongah Lai Siangtho khat simkhawm dih nei guai. A nuai Johan a lian 15, 12, 13. Na paisak pak bo leh, sim dih nei guai. Tua ciangin amaute in, na lupna phek la inla pai in, hong ci kua ahi hiam, ci-in a dong uh hi. Ahi zongin tua munah mi tampi om a, Jesu pai khia ziau ahih manin, cin a dam kik pa in amah a damsak kua hiam cih a thei kei hi, ci liang ei. Dam mah ve aw. Na lupna phek pua ci-in ci a mai pan a cih hi dih ahi ve. Phone kiho kawm het lo dih maw? Nang koi om lai a? Bual ngei om ngei. Na lupna phek pua ci o. Ci lo dih. Ama kiang tektek mah a zuan a pai hi mawk hi ve. Nang bang pan kipan na hia? Ci piakpiak lo hi ve. Nang bang kum a na na hia? Ci piakpiak lo hi. Na lupna phek pua ciah in a cih takteh a dam hi zo ahi ve. Dam napi in bang ci, a damsakpa kua hiam cih thei lo hi mawk ahi. Tua hi ei, a thupi maw. Gupna ngah piangthak kei, Pasian ta hi tang ci kei napi in, Pasian ta na suahna bang hang? Na gup ngahna taktak bang hang, kua hang cih kidong leng, khuatha lamlam lai thei ding ve. Tua na tel lian kei le maw, khatvei kisit pha kik o. Kei pen Jesu sisan hang mahin suahtakna ngah, hotkhiatna ngah, dikna ngah nu mah hing ci-a na kitel sinsen kei leh, mi kikhawm ta ci-a kikhuam miaimuai kihi lel ding ahi ve. Min sumpi khia ta ci-a kikhia hi lel ding ahi ve. Tua hi tak ciangah damna ngah pan bang hang a damna, a damsakpa thei lo. Khat veivei takteh lawhcing napi hangin hong lawhcingsakpa kithei lo in kipai vangvang thei hi. Na ci khawng a dam takteh damna hong pia taktakpa thei lo in i ut utna kitung vengveng thei hi. Ni khat dam kei leng i lungkham mahmah hi. I awmnat ciang lo i mun a suak mahmah hi cia maw. Tua hi ciangah ni tampi a na din kituat lecin na lungkham dan ding, na belh ding kuamah om nawn lo ding ahi ve. Ahi zong nang hong damsak nuam taktak pen Jesu om hi. Jesu in appointment hong la peuhmah lo ding hi. Na lupna phek pua la ciah in hong cih nak leh tua kammal tungah vangliatna om ahih tak ciang nang a dam hi ta na hi ve. Na dam leh hong damsakpa na theih kul hi. A nuai a simsuk lai ding ni, 14, 15na na paisak lai uh leh simkhawm dih ni le guai. Jesu in biakinn sungah tua cinna dampa mu kik a, ama kiangah tu-in na dam khin ta hi, mawhna bawl nawn kei in, tua hi kei leh a siazaw khat na thuak ding hi, a ci hi. A nuai-ah tua ciangin amah zong pusuak a, Jerusalem khua Jew mi uliante tawh keimah hong damsakpa pen Jesu ahi hi, ci-in a va ko hi. Hih pan ahi ve. Koi ah mu kik hiam cih leh biakinn sungah hi se maw. Topa sung mah i kimuh kik kei leh maw, i lungdam lam hong tel lo ding ve. Nang hong damsak khat om mah ei. Nang hong hausak khat om mah ei. Na mawhna hong maisak khat om mah ei. Ahi hangin tua mawhna maisakpa koi munah kipia a, koi munah kiphat a, koi munah amah om hiam cih, amah omna mun na zot kik kei leh kimu nawn lo thei hi ei. Hih cina dampa pen biakinn ah hong pai kik ahi. Jesu tawh hong kimuh kik takteh a damsakpa ahi lam taktak tel pan mawk ahi ve. Ute naute, kisam mahmah hi ei. Na lawhcinna taktak na tel nai kei leh na hanciamna sakhat hi na hi. Na khempeuh Pasian kiang pan ahih manin i lawhcinna, i damnate khawng, i gupna ngahnate khawng, i pianthaknate khawng Pasian ta taktak i hihna a tel sinsen dingin Topa'n mimal kim nuntakna hong hopih ngiat ta hen. Ka tawpna ding Lai Siangtho khat simkhawm ni maw. Job a lian 42 a neu 5na ci ni ei. Nidangin mi gensawn bekin nang ka hong thei a, tu-in keima mit mahmah tawh nang ka hong mu ta hi. Na mit mahmah tawh Topa na muh ni hi henla, nang mahmah in Topa tawh kizom a na suahtak ni hong hisak ta hen. Khailai vekpi dingto in Topa min phatna khat nei khawm in tua tawh hunte a mansak hi ding hi hang.